Kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video yapıyorum. Rahatsızlığımdan dolayı. Ee, Zaten başka rahatsızlıklarım vardı. Bugün nezle halinde oldu. Burun akıntısı, hapşırma. Öksürüğüm yok. Bunun için tere tüketeceğim. Bu birkaç dal tereyi gün boyunca bir bağ kadar veya yarım bir bağ kadar tüketeceğim. Bu çok etkili oluyor. Nezleyi tamamen durduruyor, daha doğrusu alerjik reaksiyonu, hapşırıkları ve burun akıntısı, göz yaşarmalarını yok ediyor. O yüzden bunu tüketeceğim. Ben daha önce denemiştim, yapmıştım ama tekrardan bunu yapacağım. Ne kadar etkili olduğunu, etkisini gördükten sonra videoyu tamamlayacağım. Bunu bu şekilde hiçbir katkısız, biraz acımsı bu şekilde yemek gerekiyor. Eğer acı gelirse, yani çocuklara bazen yediremiyorum. Şunu ekmek parçasının arasına koyarak da tüketebiliriz. Yine de etkisi oluyor. Bunu tabi saplarıyla beraber yiyoruz. Kök kısmına kadar kökünü bu şekilde ekmeğin arasına koyarak, çiğnemede acı geliyorsa tüketilebilir. Farklı bir acı tadı var. Zaten sevenler yiyenler bilir. Ve bu tere balgam söktürme içince çok etkili. İsterseniz 3 dakika kaynatarak bir yarım bağ 10-15 dal ya da bir günde bir bağ tüketecek kadar taze bu şekilde salatasını limonlayıp veya böyle yiyerek balgam söktürme işine çok iyi geliyor. Ciğerleri temizliyor. Bunu 5 gün yapmak lazım. 5 günden sonra bırakmak lazım. Bir bağ, günde bir bağ paylaştırılarak yenir. 5 gün devam edilir. Kesinlikle balgamları söktürür ve rahatlatır. Nefes almada da şeyde de çok etkili oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ben bunu tüketeceğim. Umarım faydasını göreceğim. Daha önce kullandığım için biliyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ben çocuklara da yediriyorum. Alerjik nezlelerde de etkili oluyor. Şimdiden teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim.